Bienvenidos a otra deliciosa receta de Marie Cocina. Hoy vamos a preparar un suculento pie de pollo. Espero les guste. Los ingredientes que vamos a necesitar son: vamos a preparar primero el relleno del pie para que esté frío completamente cuando lo pongamos encima de la masa. Vamos a poner en un sartén caliente una parte de la mantequilla para freír la cebolla. Una vez que ya está acitronada, vamos a agregar el jamón en cuadritos. Doramos por unos 2 minutos a fuego medio. Ahora agregamos los champiñones y continuamos dorando por otros 2 minutos. Vamos a poner el resto de la mantequilla en una cacerola más grande. Después pasamos la mezcla a la cacerola para continuar la receta. Agregamos todo el pollo a la mezcla y revolvemos brevemente para integrar todo. Ahora agregamos el puré de tomate condimentado y revolvemos un poco. Agregamos el pimiento morrón en rajas, revolvemos y condimentamos con la sal con ajo y la pimienta. Este relleno queda delicioso y también lo pueden preparar en empanadas o pies individuales. Ahora le agregamos el consomé de pollo y continuamos mezclando. Vamos a añadir solo un poco del queso para que se gratine en la mezcla. Ya está listo el guisado, lo pasamos a un recipiente para que se enfríe y mientras continuamos con la masa. Vamos a preparar la masa para la tartaleta. Lo primero que vamos a hacer es poner en un recipiente la media taza de agua, agregamos el huevo, el vinagre, el azúcar, la sal y apartamos. Ya quedó todo integrado, ahora vamos a pasar a la batidora. Vamos a vaciar la manteca para acremarla un poco durante aproximadamente 1 minuto o 1 minuto y medio. Ahora vamos a agregar la harina para que se integre completamente con la manteca. Y por último, la mezcla que preparamos y la vertimos lentamente en la batidora. Si la mezcla está demasiado pegajosa, podemos agregar un poquito más de harina. Ya está lista la masa, queda muy suavecita. Ahora vamos a pasarla a un recipiente con tapa.
Vamos a engrasar el molde con un poco de mantequilla. Ahora vamos a preparar la masa dividiéndola en dos partes, una más pequeña que la otra para que sea la tapa. Vamos a extender la parte más grande sobre una superficie enharinada, tratando de darle la forma del molde, pero un poquito más grande para que pueda cubrir bien las paredes. El grosor de la masa debe ser de aproximadamente entre 3 y 5 milímetros para que no quede muy delgada. Ponemos el molde sobrepuesto para ver si la masa ya lo cubre completamente. Una vez que ya estamos seguros, enrollamos la masa en el rodillo para cubrir el molde. Ahora acomodamos la masa para que quede puesta lo más perfectamente posible. Cortamos todas las orillas del molde, dejando un poco sobrada la masa para poder sellar con la parte de arriba. Vamos a rellenar el pie. Primero empezamos poniendo una capa del guisado de pollo y lo extendemos uniformemente por todo el refractario. Ahora agregamos una capa de queso por todo el molde y un poquito de crema que vamos a esparcir por todo el queso. Vamos a repetir el proceso agregando nuevamente otra capa de la mezcla del pollo, queso y crema y así casi hasta el final. El hacerlo por capas hace que se vayan integrando todos los sabores y el queso gratine y la crema haga que tengamos un pie muy cremoso y con mucho sabor. Encima de la última capa de pollo vamos a poner primero la crema y después la capa de queso y por último unas rebanadas de queso amarillo para que al hornear el queso gratine toda la mezcla. Ya tenemos completamente armado el pie. Ahora vamos a trabajar en la cubierta. Ponemos el pie sobrepuesto para calcular el tamaño de la cubierta y una vez que nos cercioramos del tamaño correcto, procedemos a poner la tapa. Una vez que ya colocamos la cubierta, recortamos nuevamente los sobrantes. Ahora vamos a poner un poquito de agua en las orillas para sellar la tapa con la base.
Ya está completamente sellado y ahora vamos a darle un acabado muy lindo a toda la orilla con un tenedor. Para que pueda salir el vapor al cocinarse, vamos a hacer unos agujeritos con el tenedor que también nos sirven para una mejor presentación. Ahora vamos a aplicar con una brochita huevo encima de la cubierta para un aspecto más doradito. Ya está listo, vamos a meterlo al horno precalentado a 180 grados centígrados por aproximadamente 45 minutos a 1 hora, dependiendo hasta que se vea doradito. Este es el resultado. En mi caso estuvo en el horno durante 45 minutos. Quedó con un hermoso color dorado y ahora vamos a partirlo para que lo vean por dentro. Me encanta cómo quedó, miren qué rebanada más perfecta y deliciosa. El queso, el pollo y la crema se ven completamente integrados. Muchas gracias por ver este video de esta deliciosa receta. Les aseguro que si la hacen, a su familia les va a encantar. Si les gustó, les pido que le den like y se suscriban a mi canal. Nos vemos en la siguiente receta.